Ladies and gentlemen, dear passengers, welcome on board the Little Sun Train. Make yourselves comfortable and relax. I'm going to take you for a half-hour ride to discover the left bank of the Lake of Geneva, known here as the Lac Léman. Vous ne l'avez peut-être pas remarqué, mais je ne suis pas un petit train tout à fait comme les autres, car je fonctionne uniquement à l'énergie solaire. Ma locomotive est entraînée par un moteur électrique fonctionnant à l'aide d'une batterie de 80 volts et 600 ampères, pesant à elle seule 1600 kg. Je mesure 18 mètres de long et en charge, je pèse 11 tonnes. You probably haven't noticed, but I'm not an ordinary little train, as I run only by solar energy. My locomotive is run by an electric motor together with an 80-volt 600 amp battery. Alone, my battery weighs 1,600 kilos. I'm 18 meters long, and when all my passengers are on board, I weigh 11 tons. Par-delà la rade de Genève, s'étend le plus grand lac d'Europe occidentale, le lac Léman. Avec ses 72 km de longueur, ses 14 km de largeur et sa profondeur maximale de 310 mètres, le Léman est une petite mer intérieure qui appartient pour un tiers à la France et pour 2 tiers à la Suisse. Le lac Léman est un paradis pour les navigateurs, mais ses nombreux vents comme la Bise, le Joran ou la Vaudère ne se laissent pas apprivoiser facilement et les marins genevois gardent tous le souvenir de ces terribles tempêtes. Here we can see the Lac Léman, the biggest lake in Western Europe, stretching beyond Geneva's harbour. The Lac Léman is 72 kilometers long and 14 kilometers wide, and its maximum depth is 310 meters. A third of the lake belongs to France and 2/3 to Switzerland. It's a real paradise for sailors, except for the strong winds, known here as the Bise, the Joran or the Vaudère, which are not easy to control, and the memory of terrible tempest has remained in the minds of many Genovese sailors. Si le vent n'est pas trop fort, vous devez apercevoir maintenant le célèbre jet d'eau qui s'élève devant vous à 140 mètres de hauteur et à une vitesse de 200 km/h grâce à une turbine de 1300 chevaux qui propulse en permanence plus de 7 tonnes d'eau en l'air. Symbole de notre cité, le jet d'eau a été créé en 1880 pour servir à l'origine de régulateur de pression du réseau d'eau potable genevois. If the wind isn't too strong, you should be able to see the famous water jet, 140 meters high, rising at a speed of 200 kilometers per hour, thanks to a 1,300 horsepower turbine engine which propels continuously 7 tons of water in the air. The water jet was created in 1880 to regulate the pressure of Geneva's drinking water, and it has now become the symbol of our city. Pizza, no, non frega niente. Esatto. Non moriamo. Moriamo di fame. Je ne voudrais pas avoir l'air de me vanter, mais j'ai été le premier petit train en Europe à utiliser l'énergie électrosolaire. L'électricité parce que c'est moins bruyant, le soleil parce que ce n'est pas polluant. Regardez les capteurs sur le toit de la cabane des corsaires, c'est de là que je puise mon énergie. Allez, on continue? I don't want to boast, but I was the first train in Europe to use solar electric energy. Electricity because it's less noisy, and solar because it doesn't harm the environment.
Look at the sun panels on the roof of the courser's cabin. That's where my energy comes from. Well, let's continue. Switzerland เป็นดินแดนมหัศจรรย์ภาพที่สวยงามที่เป็นอันดับของโลก Ma gli è mancato il fondaggio. ซึ่งเป็นแดนที่พระเจ้าสร้างสรรค์ให้ความสดสวยงดงามธรรมชาติและนี่เป็นดินแดนอาเซียนสถาบันที่เป็นประเทศที่มีศึกสงครามเป็นประเทศที่มั่นคงทางสถานภาพการเมืองและเศรษฐกิจเป็นสำคัญเป็นที่ตั้งแรกที่สุดของศาลโลกหรือว่าองค์การสหประชาชาติองค์การต้อนรับและแก้ไขปัญหาอุปสรรคโลกองค์การค้าโลกและสหประชาชาติของพยองกำลังตั้งอยู่นี่เดือนหน้าเดือนในเดือนจุนจุลายออกัสเป็นเดือนฤดูร้อนที่มีคนยังขับขานแน่นที่สุดมาเล่นเรือเล่นน้ำอยู่ในขอบเขตของเขตเล็กจินีวา Telle une sirène, voyant venir au loin les voiles et les navires, la statue de la brise que vous découvrez maintenant, face au débarcadère des eaux vives, fut sculptée en 1940 par l'artiste Henri Koenig. Facing the landing stage of the Orville, you can discover the statue de la Brise, looking far off just like a mermaid at the ships and the sails. This statue was sculptured in 1940 by the artist Henry Koenig. น้ำผุเนาะ Oh, ปลา bella ออกนอกกุฏิ questa. บอก ครับเลยนะ ใช้ชนนิดหนึ่งวะอยากเอา แพงขนาดในหนังแล้วเนาะบอลเข้าเที่ยวไปยักษ์เป็นสิงโตนะภาคถึงไปยักษ์กันโอ้งามอันนี้เนาะแปลกดีเนาะไม่เคยเห็น En saison, le long des quais ou derrière les murs du parc de la Grange, เคย de เห็น l'autre ใคร côté อ่ะ de la rue, งามเลยงาม votre regard s'émerveillera sans doute de la beauté des milliers de roses que nos jardiniers entretiennent amoureusement tout le long de l'année. In the summer, along the banks or behind the Parc de la Grange, on the other side of the road, you can enjoy the beauty of thousands of roses, carefully looked after by our gardeners all through the year. Senti, non mi devi ringraziare, perché sono io che devo ringraziare te. Non è vero. Ci devo fare tutto il giro dell'anno. Sur la rive opposée du lac, vous apercevez maintenant les bâtiments qui accueillent les organisations internationales les plus réputées. L'ONU, bien sûr, qui siège dans ce palais ocre qui se dresse sur la colline de Prégny. L'imposant bâtiment gris aux milliers de fenêtres, c'est le Bureau international du travail. Et au bord du lac se cache entre les arbres le centre William Rappard qui abrite la désormais célèbre Organisation mondiale du commerce.
C'est à ces organisations comme à bien d'autres encore que Genève doit sa réputation de ville internationale et cosmopolite. On the other side of the lake, you can now see the most famous international organizations. First of all, the United Nations, of course, located in the yellow building on top of the hill of Preny. The impressive grey building with thousands of windows is the International Labour Office, and by the lake, behind the trees, hides the William Rappard Centre, which now shelters the World Trade Organization. Geneva owes its international and cosmopolitan reputation to these organizations and many others. Nous voici E lui è triste. Se fosse una triste. Facciamo un selfie assieme col nostro però con il bussolotto anche col bussolotto.ปารีสนครหลวงของฝรั่งเศสสนามบินออลีสบายดีตอนนี้เรากำลังขี่รถบัตรประจำทางเลาะเมืองจินีวาเมืองจินีวานี่เป็นเมืองสำคัญที่มีชื่อเสียงของระดับโลกเนาะเมืองจินีวาเมืององค์การสหประชาชาติเป็นฐานที่ตั้งขององค์การสหประชาชาติเป็นเมืองท่องเที่ยวจุดสำคัญของเมืองนี้ใจกลางของเมืองเป็นเม่นเล็กเป็นหนองที่มีน้ำใสและเล็กและกว้างความลึกของหนองนี้ประมาณจุดที่ลึกที่สุดมัน300 กว่าเมตร ไทย อาหารไทยอาหารไทย Hi Christy how you doing yeah this is Geneva Switzerland we are touring Switzerland Geneva today and we're going to be here 3 days from today until the day after tomorrow and then we're going to Vienna only 2 of us running around we hope we don't get lost in the past we never get lost this is a beautiful sight of the lake and mountain wow gorgeous so the ticket for the city transportation bus is included with our hotel room when we book hotel it's included we can jump in any city bus around the lake that's so beautiful very beautiful งามหลายสวัสดีกองคำละเป็นเมืองจินีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อเช้านี้ตอน 9 โมงเช้านอนพักผ่อนนึงของเมื่อคืนนี้อยู่ปารีสเที่ยวเดินพวดแต่ละคืนก็ พากันมันเลาะ งามหลายเมืองจินีวานี่เล็กจินีวาเป็นเล็กอยู่ระหว่างชายแดนประเทศฝรั่งเศสกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศเยอรมันและประเทศฝรั่งเศสสิควรเอาเนื้อที่หลายกว่าของเล็กนี้ตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนักท่องเที่ยวเริ่มสิมาหลายเข้าเพราะมันจะเป็นเริ่มช่วงฤดูร้อนแล้วต้นไม้อันนี้เป็นต้นไม้ที่แปลกที่สุดที่บ่เคยเห็นไปมาหลายประเทศเลยต้นไม้นี่เขาเรียกว่าต้นไม้คล้ายๆกับคันห่ม
เป็นดอกปีละเทื่อแต่บ่ฮู้ว่ามีใบใหญ่ขนาดใดยันเป็นใบน้อยๆอันนี้เป็นเหือญาติเหือใบลมสบายดีตุ้ยอันนี้อยู่เจนีวาเมืองอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองเจนีวาเมืองที่มีองค์การสารโลกนะมีเมืองUnited Nations High Commissioner of Refugee ก็อยู่นี่งามหลายบางย่านนี่ย่างเลาะที่รถไฟน้อยเลาะแล้วก็ย่างบ่ไหวมันใหญ่โพดอันนี้ขี่รถบัสก็อินคลูดแปลว่ามันรวมอยู่ในโฮเทลเขาเลยทุกรถบัสของซิตี้ของ Public Transportation เฮาขี่ได้ของรถไฟของหลวงนี่มันเฮาขี่ได้มันฟรีอยู่ในทิเก็ตมันรวมในทิเก็ต มันมีบักละลายสายรถไฟกันรถไฟใต้ดินก็มีแต่ว่าบ่ได้ลองเบิ่งรถไฟใต้ดินอันนั้นมันโค้งกลับตรงพุ่นน่ะที่ถ่ายเบิ่งเองจินี่ว่ามาแล้วเด้อผู้ใดอยากชมความงามแล้วก็สัมผัสตัวจริงมันยังรอไฟแดงต่อโอเคเด้อเราสิไล่ให้เบิ่งอีกคันเบิ่งได้งามๆนะโอเคบาย Follow with me later on for next clips on the next live video. Bye bye. Snow Chamonix Mont Blanc. Olympic Ski Resort หนาวที่นี่พี่น้องเอ้ยหนาวหลายสมบูรณ์พี่น้องเห็น ครั้งแรกของโอลิมปิกปี1924 World Resort Olympic Ski มาฮอดเลยเด้อ เขาแข่งสกีบนโอลิมปิกรีสอร์ทเคียวโกค่าขึ้นมา30 นาที หน้าไทยความหนาวคนเมืองฮอน มีคะแนนให้เขาลงมาแล้วเขายังจะท็อป โอลิมปิกเด้อนี่เด้อ โอ้ บอลเขาแข่ หาง ยใจฟืดเลยอยู่นี่มันสูญญากาศกันเชียว สนุกได้เลยบอลโอลิมปิกเด้อนี่นะบอลเขา ว แข่ง นโอลิมปิกรีสอร์ทอยู่ประเทศฝรั่งเศสได้นี่เขาขี่รถมาจากสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาชายแดนฝรั่งเศสคืนขี่มาชั่วโมงครึ่งจะใช้สัมภาพเครื่องกูขี่เคเบิลคาร์โอ้สุดยอดโอ้เกี่ยวบุ้มหนาวลบ40 องศาลบ40 องศาเซนเซียสเด้เป็นฟาเรนไฮต์เซนเซียสโอเคโอ้หนาวหลายปีเคเบิลคาร์ขึ้นมานี่โอเคเอาลงสโนว์เมื่อฝากคนฟลอริดาได้เด้อหนีฮ้อนมาเพิ่งเย็นอยู่บอลเขาแข่งขันโอลิมปิกโอ้ยฝากจะบอกเลยหนาวไหลลบ40 องศาเซนเซียสเด้พี่น้องเลยโอเคบายสโนว์ทั้งลมทั้งฝนล่องผมWow, very nice here too. ขึ้นไปคาเฟ่เทเรียชัมโบนิกโอเคบายบาย很贵，所以如果下午天气好的话，
คลิปวิดีโอมูบลองวันรีสอร์ทสตาร์ทนาทีเทเลฟอน大钱，我得我应该不要500欧吧？我觉得他说是515，我听好像是515，我不知道，应该是人民币吧？我觉得500欧元是不要。500欧元太贵了。啊，是啊，不可能吧？坐个缆车也没有别的什么项目了，是吧？缆车充其量几百块钱。对呀。哦。还有你维修的成本贵，成本在于这儿。哇！我靠，可以爬到这顶上去。你进去吧。我们拿一根绳来，包括山神蚂蚱那样。这个在哪里啊？只有登上去了才知道。地方是平的。哇，太美了！好不小啊，这洗手站。对。铁车来的。上来还快。有的不行了，慢慢到下面了。下面有时候铁车慢慢都没去了，这个地方有点。你看他现在2个省市，再往这边去。你看那个就正好在山腰上是吧？对。正好看就是一圈儿。有在。啊。对，真是。就是。这个镇，这个小镇一样，这个是它上面那个柱子吊的那个。今年有到山东那个超过像这个大镇呢，往年话这个镇呢有1000多人。เมืองชาโมนิกเมืองชาโมนิกภูเขามงบลองซิตี้ชาโมนิกวอร์นสกีโอลิมปิกรีสอร์ทมีโรงแรมครบร้านอาหารเต็ม看了吧？看吧。看没有一招？厉害，这个钢手是吧？看没有一招？哎，宝宝，这儿还有，吃饭有一招，可馋死我了。皮儿。等在下面。是，可馋死了。快一点！现在跳楼梯，现在今天有没有正大刚ชาโมนิกมงบลอง对吧？看人没医生，看人他们在这个防护驾驶。这是小陈上。到达。下车了啊！โรงแรมรีสอร์ทโรงแรมนักท่องเที่ยวมาเล่นสกีมาตากอากาศมาชมทิวทัศน์ทางภูธรรมชาติ北回这下来才是บ๊ายบายพอกันคลิปหน้ายังเวลาอยู่แบบเมืองยนต์นะกินอาหารสวิตเซอร์แลนด์มีแกงเคอรี่แลมแกะอันนี้สเต็กบีฟสเต็กเดี๋ยวจะกินในเมืองเด้อท่านผู้ชมแนมแลมสวิตเซอร์แลนด์กินอาหารสวิตเซอร์แลนด์มัน
ลาไวน์แดงสวิตเซอร์แลนด์เลอรี่แปลว่าข้าวเป็นภาษาฝรั่งภาษาอังกฤษ rice asparagus มักเล่นสเต็ก จำน ซอสสเต็กนี่โมเมนต์เกี๊ยวเพียเนี่ย เกี๊ยวเพียคักอะไรเนาะสเต็กครับกินข้าวงานกินข้าวงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์ไปกินแรงอยู่เวียนนาออสเตรียกำลังขึ้นยนต์ไปออสเตรียเมืองเวียนนาแล้วกินข้าวเที่ยงตอนนี้12 โมงตรงเลยนี่เที่ยงยืมกูไปกูหอมสตูแล่มเหมือนแกะชิ้นแกะเราแรปได้เมื่อคืนนี้ไปกินอยู่ร้านเวียดกินเฝอเมื่อวานนี้ไปกินอยู่ร้านอาหารฝรั่งอยู่ทางภูมงบลังยอดหน่อไม้นี่ยอดหน่อไม้ก็บ่แม่นจักยอดผักนี่แอสปารากัสภาษาทอนสเต็ก ำเจียวขิงเจียวมันขิง สเต็กมันมีเจียวขิงสักเจียวขิงสเต็กงัวสวิตเซอร์แลนด์แซ่บได้งัวสวิตเซอร์แลนด์อ่อนมันบ่ยาก หอย ก็จริงตอนแรมก็เฮ็ดแบบสตูนะสตูมันถึงห้อยเนื้อนุ่มๆแล้วก็ถ้าว่าใส่กะหรี่กับบ่แม่นกะหรี่นะกินบ่แม่นกินกะหรี่
แซ่บนะหาเขาเฮ็ดมีเจ้าอย่างนี้เอาเขาคลุก ประเทศสวิตนี่เขาจะใช้เงินสวิตบ่แม่นเงินยูโรครับบ่เข้าใจเป็นอย่างไรว่าใช้เงินสวิตแต่ว่าประเทศอื่นเขาใช้ยูโรวัดเวียนนาบูดาเปสต์ฮังการี ประเทศเก่าแก่ ปารีส เศรษฐกิจดีเขา สวิตนี้ เขา เขาใช้เงินสวิตอังกฤษเป็นยังใช้เงินยูโร ประเทศเขาเศรษฐกิจตกดำนุ่งแข็ง เนาะแต่ว่าครับแลกกันก็ได้เท่ากับดอลลาร์นะยูโรแข่งกว่านั้นนึงโอเคเดี๋ยวพอกันคิดหน้ากินแลมของสวิตเซอร์แลนด์